Ҫӗнӗ чиркӳ, ҫӗнӗ ҫул. Пӗтӗмпех ҫынсен пурнӑҫне лайӑхрах та хӑтлӑрах тӑвас тӗллевпе. Елчӗк районӗнче ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Чечеклӗ ҫулпа кӗтсе илчӗҫ Лаш Таяпасем хӑнасене. Турӑ Амӑшӗ ҫуралнӑ ятпа хисепленекен храм уҫрӗҫ кунта. Сӑваплӑ уява пӗтӗм ял-йыш пухӑннӑ. Чиркӗве те, чан ҫапакан пӳлӗме те ҫынсем пухнӑ укҫапа ҫӗкленӗ. Кивӗ чиркӳ вырӑннех суйланӑ. Вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн варринче тӑнӑ кунта. Храма сӑваплама тата Турӑ литургине вулама Шупашкарпа Чӑваш Ен епархийӗн ертӳҫи Варнава митрополит килсе ҫитнӗ кунта. Унпа пӗрлех сӑваплӑ ӗҫе Канашпа Тӑвай епископӗ Стефан хутшӑнчӗ. Ҫӗнӗ чиркӳ уҫни ҫынсем ырӑ енне туртӑннине пӗлтерет. Чӑваш Енре тӗнсемпе нацисем хушшинче килӗшӳ ҫирӗпленнӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Елчӗксене ӗҫчен пулнишӗн мухтарӗ. Ку муниципалитетра усӑ курман ҫӗрсем ҫукки ҫакна ҫирӗплетет те, терӗ вӑл. Лаш Таяпасемпе пӗрлех Аслӑ Елчӗк ҫыннисем те уяв турӗҫ ҫак кун. Яковлев урамӗнче ҫӗнӗ ҫул уҫрӗҫ. Пӗр ҫухрӑм тӑсӑлакан 3 метр сарлакӑш асфальт ҫула вырӑнти подряд организацийӗ республикӑпа район бюджечӗсен шучӗпе 6 миллион ҫурӑ ытларах тенкӗпе сарнӑ. Халӗ кунта пурӑнакансем ял тӑрӑх калӑшпа мар, ҫӳллӗ кӳлеллӗ пушмакпа та шаклаттарса утма пултараҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи пӗтӗмӗшле кӑтартусене илсен мухтанмалӑх пур. Кун пирки район хастарӗсемпе ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Кӑҫал тыр-пул пухса илес енӗпе пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Пӳлмесене 61 пин те 140 тонна тырӑ кӗнӗ. Кун пек кӑтартусем совет саманинчи ӑнӑҫлӑ ҫулсенче те пулман, терӗ Михаил Игнатьев. Елчӗк район аталанса пыни пирки калас килет ман-мӗн. Паянхи куна чӑнахах та ӗҫсем кал-кал пыраҫ. Ҫав вӑхӑтрах пур ҫитменлӗхсем эпир кӗскен чарӑнса илтӗмӗр. Ҫамрӑксем валли, конечно, ӗҫ вырӑн ҫитмест. Мӗн тумалла? Ытларах производствӑсем уҫмалла, предпринимательсене тупса, вӗсене ӗҫе явӑҫтарса ярса тӗрлӗ тӗслӗ мастерскойсем уҫса рынокра сутӑнакан япаласем тумалла. Ҫамрӑксене района илӗртес тӗллевпе нумай ӗҫленине палӑртрӗ Елчӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Миллин. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа муниципалитета 10 тухтӑра илӗртнӗ. Ҫак уйӑхранах тепӗр икӗ специалиста йышӑнӗҫ. Район халӑхӗн уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене пурнӑҫ шайне ӳстерме лайӑх условисем туса парасси ҫине нумай тимлӗх уйӑратпӑр. Ҫакӑ тӗллевпе тата нумай ачаллӑ ҫемьесем районӑн демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма пысӑк витӗм кӳнине шута илсе 106 нумай ачаллӑ ҫемьене 37 гектар ҫинче ҫӗр лаптӑкӗсем тӳлевсӗр уйӑрса панӑ. Ку вӑл шута илнӗ ҫемьесен 62 проценчӗпе танлашать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх муниципалитетри экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн район пурнӑҫӗнче пысӑк хастарлӑх кӑтартнӑ ҫынсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Олег Якимов.